Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рӕгъд абон студийы Чесиаты Алинӕ. Мидхъуыддӕгты органты кусджытӕн баконд ӕрцыд стыр лӕвар. Сӕ автопарк фӕфылдӕр ног машинӕтӕй. Уыдон уӕрст ӕрцыдысты министрады дӕлхӕйттыл. Бӕстондӕрӕй науӕдзхӕссӕг Биазырты Стеллӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Мидхъуыддӕгты органты кусджытӕ профессионалон бӕрӕгбоны размӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады автопарк фӕфылдӕр ног автотранспортон фӕрӕзтӕй. Ӕдӕппӕтӕй 43 ног автомашинӕ. Ног техникӕйы ӕхсӕн сты куыд рог автомашинӕтӕ, афтӕ хъомысджынтӕ дӕр, куыд зӕгъӕм, УАЗ ӕмӕ Нива. Машинӕтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты цытджын уавӕры. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли арфӕ ракодта мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн ног автотранспорттӕ ифтонг кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ног автотранспорт кусджытӕн фадат кӕй ратдзӕн сӕ разылӕууӕг оперативон службӕйон хӕстӕ ноджы эффективонӕйдӕр ӕххӕст кӕнынӕн. Отрадно отметить, что возможности сотрудников Министерства внутренних дел улучшаются. Улучшаются и в плане техники, которую мы сегодня здесь видим. Улучшаются и технические возможности. И это говорит о том, что эффективность работы сотрудников Министерства внутренних дел он будет расти. Сегодня правопорядок в Республике Южная Осетия полностью лежит на ваших плечах. И хочу отметить, что вы с этим прекрасно справляетесь. Ног техникӕ байуӕрстой мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд дӕлхӕйттыл, афтӕ ма горӕты ӕмӕ районты управленитыл. Фараст автомашинӕ грантӕй та лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон автоинспекцийӕн. Полный главнокомандующий начальник ГАИ для получения транспортных средств. Бирӕ фенчондӕр. Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь арфӕ ракодта мидхъуыддӕгты органты кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Бибылты Анатолийӕн, республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй сӕм ахӕм хъусдард кӕй ис, уый тыххӕй. Те задачи, которые перед нами поставлены Верховным главнокомандующим, высшим руководством республики, уверен, что будем выполнять с честью и достоинством. И те надежды, которые возлагают на нас народ Южной Осетии, будем выполнять с честью и достоинством. Я хочу выразить благодарность Анатолию Ильичу Бибилову за ту помощь, за те волевые решения, которые он оказывал нам. Цытджын хайы фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг азылд ног автотранспортон фӕрӕзтыл. Ног автотранспорт самал кодтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты. Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады ног техникӕ ифтонг кӕныны фӕдыл ныры этап у ӕртыккаг. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Милицийы боны цытӕн уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ хӕстон ӕхсӕнгарзӕй ӕхсынӕй. Хайад дзы райста авд командӕ. Ӕхсӕнгарзимӕ архайынӕй сӕ арӕхстдзинад сӕрмагонд хыгъды ӕвдыстой 30 адӕймаджы бӕрц. Ерысты хайадисджытӕ сӕххӕст кодтой цалдӕр фӕлтӕрӕны. Милмӕ ӕхстой ӕртӕ позицийӕ: лӕугӕйӕ, уӕрагыл лӕугӕ ӕмӕ хуысгӕ. Дистанцитӕ уыдысты 100, 200 ӕмӕ 300 метры. Ерысты уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг сты баллтӕ ӕрӕмбырд кӕныны фӕстиуӕгӕн. Сӕрмагонд ӕмӕ командон хыгъды ерысты уӕлахиздзаутӕ систы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды минӕвӕрттӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты хъахъхъӕнынады министрады полигоны. Сӕ нысан у спорты хицӕн хуызтӕ популярон кӕнын ӕмӕ мидхъуыддӕгты органты кусджыты цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Участники соревнований выполняли упражнения по программе курса стрельб 2000 года. По итогам соревнований и по подсчету набранных очков первое место заняла команда ОМОН Республики Южная Осетия. На второе место вышла команда отряда милиции специального назначения криминальной милиции Республики Южная Осетия. И на третьем месте команда управления внутренних дел города Цхинвал. Кӕронмӕ бахӕццӕ телепроект «Кафты ӕвзарӕн тур». Ныр ахуыргӕнджытӕ алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй йӕхицӕн ӕрӕмбырд кӕна командӕ. Алчидӕр архайы уӕлахиздзау суӕвыныл ӕмӕ кусы дывӕр тыхтӕй, цӕмӕй жюри уӕнгтӕн равдиса ирон кафты фӕдыл йӕ зонындзинӕдтӕ, йӕ арӕхст ӕмӕ кафты рӕсугъддзинад. Абон ацы проектмӕ бацӕттӕ кодтон кафт «Амазонка» мӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй жюриты зӕрдӕмӕ фӕцӕуон. Ныфс мӕ ис, цӕмӕй бахауон искӕцы наставникмӕ ӕмӕ рамбулон проекты сӕйраг приз. Бацӕттӕ кодтон хӕххон кафт. Ӕз алцӕмӕ дӕр цӕттӕ дӕн, ӕз ӕрбацыдтӕн ардӕм, цӕмӕй. Мӕхи фенын кӕнун, равдисун, куд ирон лӕг. Цӕмӕй жюрийӕн йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуон. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ дарддӕры информацион рауагъдты. Традицион ссис зындгонд тренерты рухс ном арыны нысанӕн турниртӕ уадзын. Ныр дӕр та ахӕм ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты футболӕй. Къуырийы дӕргъы уагъдцӕуӕг турниры фӕдыл у нӕ спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадзы репортаж. Абон кӕронмӕ бахӕццӕ тренертӕ Зассеты Владимир ӕмӕ Тедеты Нодары номарӕн турнир футболӕй. Хъӕзтытӕ уагъд цыдысты къуыри дӕргъы. Ерыстӕ сорганизаци кодтой республикӕйы тренертӕ футболон скъола «Фӕранк»-ы директор Цхуырбаты Николайы сӕргълӕудӕй. Призтыл тох кодтой хсӕз командӕ, кӕцытӕ архайдтой 13 азон кӕуыл цӕуы, уыцы футболисттӕ. Ацы турнир мах хъазӕм фондз фӕд-фӕдыл айвазӕм. Мӕ сывӕллӕттӕм дӕр кӕсын байдайӕм, цӕмӕй куыд сӕттӕ сты, куыд сусух сты. Мӕ сыл дарддӕр ӕфсӕдтыл кусын мах дӕр хъуагдзинӕдтыл, цӕмӕй сӕ хъазт фӕхуыздӕр уа. Турниры уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ алы командӕ дӕр иннӕтимӕ фембӕлд фӕйнӕ иу хатты, ома алы командӕ дӕр ӕдӕппӕтӕй акодта фондз хъазты. Владимир Борденович это был уникальный человек. С детства мы вместе выросли, в футбол вместе играли, потом тренерской деятельностью тоже вместе занимались. Неоднократно мы ездили на соревнования. Он душу был готов был отдать детям. Не знаю, я такого момента не помню, что даже во время войны он ни один раз тренировку не пропускал. Турнир не только в участии, но еще есть у нас был такой знаменитый мастер спорта СССР по тяжелой атлетике Нудар Тедеев. Гуппа, по кличке его вот называли Гуппа. Вот и когда вместе с ним он погиб. Вот в честь него тоже турнир проводится, не только Вова гостей, но и в честь Тедеева Нудара. Ну, турнир, как говорится, проходит на хорошем, должном, высочайшем уровне проходит. Очень хорошие команды, 6 команд всего собралось по республике. Хочу поблагодарить тех людей, которые нам помогают организовать данный турнир. Им являются, наши друзья Битев Сергей, Узитаев Эдуард, Цхаурыбов Владимир и Засев Сергей. Хъӕзтытӕм каст Зассеты Владимиры фырт Ӕхсар, уый бузныг загъта турниры организатортӕн. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын турниры организатортӕн, ацы турнир чи сарӕзта, хайад чи сывӕллӕттӕй сын чи сывӕллӕттӕн дӕр бузныг фӕнды зӕгъын, мӕ фыды ном ын кӕй нӕ рох кӕнынц ӕмӕ йын йӕ ном кӕй арынц, уый тыххӕй. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ схорзӕхджын кӕныны церемонийы хайад райста республикӕйы футболы федерацийы президент Джиоты Алан. Уый банысан кодта, ерысты ӕмвӕзад азӕй-азмӕ кӕй кӕны бӕрзонддӕр. Ну, уже пятый год мы проводим турнир, посвященный Владимиру Засееву. И я считаю, что это, во-первых, дает какой-то стимул нашей молодежи, нашим ребятам, вот, которых тренировал Владимир Засеев. И вот молодежь, которая сейчас у нас растет, да, они с каждым годом прибавляют. И каждый турнир, вот из года в год, проводя турнир, посвященный Засееву, да, вот ребята проявляют себя там уже наблюдая за каждой командой, там можно уже даже выбирать детей, да, которые вот действительно уже стараются, и можно за ними наблюдать, и в дальнейшем, может быть, они даже сыграют большой футбол. Турниры фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста командӕ «Ир-1», дыккаг ссис командӕ «Ир-2» ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Знауыры районы командӕ «Прони». Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕй ӕмӕ кубоктӕй. Хуриты Батрадз, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ ног хабӕртты информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. 6 сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.